No necesitas una canción para gritar, exaltar, glorificar el nombre del Rey. Yeah! ¡Uh! Alguien puede saltar esta mañana y darle gloria. Y dile, tengo muchos motivos para adorar. Sacude a tres y dile, no eres esclavo de temor. Eres hijo de Dios. Levanta tu voz, levanta tu voz. Te van a rodear cánticos de liberación ese día. Alguien puede saltar esta mañana y darle gloria. Y dile, tengo muchos motivos para adorar. Sacude a tres y dile, no eres esclavo de temor. Eres hijo de Dios. Levanta tu voz, levanta tu voz. Te van a rodear cánticos Me de liberación ese encuentro día. Alguien puede saltar con esta una mañana. canción, Y dile, tengo muchos motivos melodía para adorar. de tu amor. Cantas libertad en mi adversidad hasta que huya el temor. Y ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Na, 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 na. Desde el vientre fui recibido en ti, tu sangre en mí. De nuevo nací, de nuevo nací, escogido en ti, tu sangre en mí fluyó. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Na, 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 na. Alguien puede levantar su voz y declarar esta mañana. Na, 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 na. Extiende tus manos como nunca lo hayas hecho. Di conmigo. Nos ta adorá Bo, Señor, awe mainta, Tata. Thank you, Señor. Estoy rodeado Oh, thank you, Jesus. por los brazos del Padre. Padre. Wow. Estoy Rodeado. por canciones. Vamos. De Libertad. Y fuimos liberados. Alguien puede Dure declararlo. ataduranan. De ataduras, yeah. Yes, come on. Somos los hijos y las hijas. Ami ta. Cantaremos. Yu di Dios. Libres. Sabe ku tur mainta bendishoná. Esaki ta un mainta unda Dios, Dios tin un palabra di avivamiento pa bo bida. Tende? Ey, ta un mainta bendishoná. I laga e bisa bo, bo ta bendishoná awe mainta. E bendishon, e grasia di Dios ta riba bo awe mainta. Bo a tende? Smile, smile, smile. Laga fierno, laga demonionan sa ku awe Dios ta Da bo fabor. Dios ta di bo banda, ba tende? Dios ta bai hasi, Dios ta bai hasi kosnan grandi. E siman aki, prepara bo mes. Kosnan nobo ku ta wòrdu desatá den atmósfera. Kosnan sobrenatural ku ta bai kuminsá sosodé. Mi mester un grupo di hendenan di fe e siman aki. E gloria di Dios ta kai riba bo bida. Somebody say amen. Vamos. Pa esnan ku ta kere, pa esnan ku ta kere, lo mira e gloria di Dios. Kompartí e video aki ku hende, bisa tende, e gloria di Dios a yega na mi bida. E palabra profétiko ta wòrdu aktivá. Mi ta kuminsá kana den e palabra. Mi ta kuminsá move den e palabra. De Dios. Vamos! Hijo de Dios. Wow, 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 wow. Tin un hende ku tin ku bisa amen awe mainta. Bisa esun ku ta bandi bo, bisa bo kolega, bo yu, bisa el e tende aki. Bisa e tende aki, e gloria di Dios ta riba mi e siman aki. Ey, esaki ta un siman nobo. Holoshi ta na sero. Esei ker men tur kos nobo mi lo risibi e siman aki. Ku mi ta su yu i e ta mi tata i mi tata ta stima mi. Solamente mi sa ku mi ta su yu i e ta mi tata i mi tata ta stima mi. I mi tata ta stima mi. Wow! Ey, tin un hende ku por kanta ku mi esei? Tin un hende ku por kanta ku mi esei? Ban, ban, promé ku nos drenta den e palabra, bisa ku mi, Solamente mi sa ku mi ta su yu, i e ta mi tata, i mi tata ta stima mi. Ken ta bo tata? Dios, tòg? Solamente mi sa, kant'é ku mi, ku mi ta su yu, i e ta mi tata, i mi tata ta stima mi. Un bia mas. Solamente mi sa ku mi ta su yu, i e ta mi tata, i mi tata ta stima mi, i mi tata ta stima mi, i mi tata ta stima mi. Bo tata sa ku Dios ta bo tata? Bo tata sa ku Dios Bo tata sa ku ku bo no ta bo so? Bo tata sa ku Dios ta ei ku bo semper? Bo tata sa ku fo'i prinsipio promé ku bo ta den bariga di mama ya kaba Dios a duna bo propósito? El a destiná bo ku un yamada. Bo tata sa bo wòrdu bo wòrdu skohí pa ta lider den e mundu aki? No, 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 no e lider nei ku bo konosé, no. Un lider di influensia pa ku palabra di Dios, un hende ku ta bai bai yuda tur esnan ku kisas tin un problema, tin un nesesidat, abo ta yega ku e solushon inspirá pa Spiritu Santo. No, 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 bo tabata sa ku Dios a skohe bo for di prinsipio di mundu pa kosnan grandi? Ah! Dios ta tremendo. Dios ta awesome. P'esei abo ku ta konektá ku mi awe mainta a traves di diferente Facebooknan, mi, mi, mi ke awe bo bisa Señor, danki. Danki pa lokual ku mi tin. Danki Señor pasobra un di e kosnan ku nos tin ku siña awe mainta ta balorá lokual ku nos tin. Tende, nos ta bai risibí kosnan nobo, pero ban balorá lokual nos tin. I no, mi no ta papiando di kosnan material. Nos ta bibando den un mundu unda hopi hende ta balorá mas rápido E material, e plaka. Hopi bia nos ta bisa si, pero hopi, nos mester di e plaka, nos mester di. Si. Sí, sí, ta bèrdat. Ta bèrdat ku nos mester plaka pa paga debe. Nos mester sierto kosnan material den bida pa biba. Pero bo sa ki ta pasa? Ningun material, ningun opheto ta esun ku ta duna mi bida balor. No, no, mi ta bai bèk, mi ta bai bèk. Un hende tin, mi revelashon tin ku kai awe mainta. Lokual ta duna ami komo ser humano balor ta ku mi tin Dios den mi bida. Esei ta duna mi bida balor. Mi a nase ku propósito. Mi no a nase pa tin un selular solamente. Mi no a nase pa tin plaka den mi kartera solamente. Mi no a nase pa hasi negoshi solamente, òf polítika òf whatever. No, mi a nase pa mi bida tin balor. I bo sa ki ora mi bida tin balor? Bida di un ser humano tin balor ora ku e ser humano tin kosnan di balor den su bida. Anto e kosnan di balor den bo bida no ta e material. Bo por wèl di tin oro, diamante, esmeralda, kiko ku bo ke, pero e kosnan ei no ta duna bo bida balor. Por ta un ladron por mira bo man ku un ku un holoshi òf ku un renchi, kisas un ladron p'e bo tin balor. Awor, ladron na unda e ta kaba? Den un prison di kuatro muraya. Dikon? Pasobra no tin balor mas. E ta pèrdè su libertat, e ta pèrdè su goso, e ta pèrdè tur kos pa biba tristu i amargá pasobra el a hòrta. P'esei, pa ladron, bo bienesnan ta wow, pero pa un ser humano tin balor. Lokual ta duna mi balor ta ku mi mester di un propósito, mi mester tin hende. Bo sa kiko ta duna mi bida balor? Ku mi tin mayor ainda bibu. Mi mayornan ta bibo ainda. Mi bida tin balor. Mi tende ku bo tin un mama, un tata bibo, ku bo tin un familiar bibo, bo bida tin balor. Pasobra bo ta biba pa yud'é, pa kuid'é. Bo ta biba sikiera pa yuda nan yega na Cristo. Tende, bo tin yu, bo bida tin balor pasobra bo tin yu. Bo tin e eksperiencia di mas bunita. Bo tin e oportunidat di guia bo yu pa e bira grandi, pa e por kasa, pa e por tin famia. Esei ker men bo bida tin un balor. Bo tin un pastor? Bo tin un pastor den bo bida? Bo tin un lider spiritual den bo bida? Tende, esei tambe ta duna bo bida balor. Bo sa dikon? Pasobra e pastor no ta hasi loke ke. E pastor no ta hasi loke ta pensa. E pastor ta someté su mes na Dios. I abo ta someté na e pastor i na Dios. Esei ker men ku bo bida ta den òrdo. Un bida ku no tin guia, un hende ku no sa na unda e ta kana, un hende ku no sa na unda e ta invertí su plaka, un hende ku ta simplemente biba pa biba, hasi lokual e ta pensa pa emoshon. Bo no, bo no, bo no ta bezig ta dunando bo bida balor. Bo tin un pastor, bo tin un guia. Tende, balorá e persona ei. Dun'é su balor. Balor'é den bo bida. Bo sa dikon? E no ta obligá di guia bo. E no ta obligá di ta ku bo. Pero e ta stima bo, pasobra e ta alinia ku shelo. Outoridatnan terenal mester duna nan nan balor. Nan ta riesga nan bida tur dia pa nos por ta safe, manera e kuerpo polisial, pa nos por ta safe, manera gobièrnu tin ku tuma sierto desishon pa Aruba por a habri bèk. Ata nos a habri bek, ata bo a traha atrobe, atra bo atrobe bo por sali bai riba kaya hasi ehersisio, bo por bai iglesia kongregá atrobe. Nos tin ku balorá mas e ser humano ku e simpel materialnan ku e materia. Bo sa ki ta pasa ku plaka, selular, outo, kas, òf bo ta bend'é, òf bo ta hür'é, òf bo ta regal'é. Bo sa dikon? Pasobra nèt e kosnan ei no ta e kosnan ku ta duna mi bida balor. Eh, un dia bo ta lanta, bo ta bisa, Tende ki, laga mi regalá e kos ki na un hende pasobra mi no kere mas. Pero lokual ku tin balor den mi bida ta e ser humanonan ku ta rondia mi bida. Lokual ku ta duna mi balor den mi bida ta ora mi tin Jesucristo den mi kurason. Esei ta duna mi bida balor. Mi no a mi no a nase pa biba pa biba, m'a nase pasobra mi tin propósito, m'a nase pasobra mi tin potenshal. Asina bo tin ku pensa. Ban duna ser humano mas balor ku kualkier opheto òf kualkier material. Un hende por bisa amèn n'e palabra ei? Mi ta kere mundu ta bayendo den un sistema teknológiko moderno. Mi ta komprondé tur esei. Mi tambe ta gusta tur e kuenta di teknologia. Pero mester komprondé ku bida di hende tin mas balor. Mi famia. ku ta den mi bida tin mas balor. Mi amigunan tin mas balor ku kualke opheto, kualke material. Mi no por bai dividí mi relashon di amistat pa plaka òf pa pa kualkier material. Mi mester duna balor na bida di hende promé, pasobra mundu ta bayendo den e direkshon mundialmente ku bida di hende no ta bal nada. Pero bo sa kiko? Ora bo kerido mayornan muri, ora bo mihó amigunan muri, ora bo pastor muri, ora bo lidernan spiritual muri, e ora ei ta lat pa bai rekonosé nan, pa bai balorá nan, pa bai purba di hasi algo, pasobra e ta lat kaba. E ta lat. Balorá lokual bo por balorá aworakí. Bo tine serka di bo. Na spañó nan ta bisa, Nadie sabe lo que tiene hasta que lo pierde. Balorá lokual ku bo tin awe. Pasobra e ser humanonan ku ta rònt di bo awe, si nan bai laga bo i si akaso nan bai na shelu, ya bo no ta bai tin chèns ni opshon di bendishoná nan, di kompartí ku nan, di stima nan. Pasobra ya e ta game over. Ora ku hende bai shelu, bo por wèl di yora ban di kaha, Ai! Anto bo ke kore bai paga intiero. Ami ta, no worry, ami ta paga tur gasto di intiero, pasobra mi amigu e ta ta ta, pasobra ta mi pastor e ta ta ta, ta pasobra mi ruman e tabata ta, ta pasobra mi tata e tabata ta, pasobra mi mama e tabata ta. Ey, e mi inversioni, no, balorea awe, balorea awe. Yora no ta bay yuda di nada. Stima awe, balora ser humano awe. Mañan cu e muri nada no ta bay tin balor mas. Pakico tanto pleitamento? Pakico tanto division den cada pais? Humanonan ta odia humano. Ta kico nos ta bibando aki? Ban kuminsá ban bèk na e prinsipio. Si awe mi bida tin balor, no ta pa e outo ku ta pará aifó, no ta pa e plaka ku tin den mi kartera, no ta paso e kuenta bankario ku mi tin, no ta paso mi tin un diploma. No, no, no! Lokual ta duna mi balor ta ku mi tin un famia, mi tin amigunan di bèrdat, mi tin Kristu den mi bida, mi tin un kasá, mi tin yu, mi tin. Esei, esei ta duna mi balor. Si nos por komprondé esei awe mainta, anto e ora nos por kuminsá bon bèk den e bon direkshon i stòp di dividí amistat, dividí famia, dividí ekiponan di trabou, dividí empresanan, dividí kongregashonnan pa posishon, pa plaka, pa poder, pa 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 kualke otro kos ku realmente ta hasi bo bida bashí. Kuantu miyonario ta kita nan bida? Kuantu hende ku tin tur kos, nan ta kita nan bida tòg? Awor mi ta wak ku tur lokual ku nan tin no tin balor. Nan tin miyones, nan tin manshon, nan tin tur loke nan ke tin. Aleluya, gloria a Dios. Dios a bendishoná nan. Mi no ta kritiká un miyonario, pasobra Dios a hasi nos, seres humanos, sobrenatural, ku nos por yega na traha i nos tambe por yega na tin manshon. Nos tambe por traha i nos tambe por yega na tin un bon outo karo. Nos tambe por traha i nos por yega leu. Mi no ta kritikando esei, pero no ta e material ku ta bai duna mi bida balor. Mi apellido tin peso dor di mi famia. Si mi, si mi fam, mi nòmber ku mi mama i mi tata duna mi, si mi no lo tin famia, si mi no tin amistat, si mi no tin amigo, si mi no tin Dios den mi bida, awèl mi ta biba pa biba. Mi ta biba konforme mi emoshon. Awe mi ta hasi un kos, aki dos ora mi ta hasi un otro kos i mi no tin direkshon, mi no tin bida, mi no tin hende pa yuda mi. Mi no tin balor. Mi balor ta esnan ku ta yuda mi, e mama, e tata, mi pastor, mi kobertura, hendenan ku ta guia mi, hende ku ta yuda mi pa mi por sali bai dilanti. Esei ta solamente e intro. Pasobra mi ta kere ta importante pa nos balorá esei. Si nos no siña balorá hende, anto e ora nos ta biba un bida di hipokresia, di dòbel kara. Anto bra kere mi ku e kos ei no ta hasi nos felis. Pretendé ku mi ta bon ku tur hende, anto mi bida ta bashí. Bisa tur hende mi ta ok, no, mi ta sinti mi bon, mi ta ok. Anto bo bida ta wèl bashí bashí, na wèrki. Bo bida spirital na wèrki. Bo so ta yora den un kamber. Bo no tin solushon. Bo no tin hende pa stima bo, hende pa bishita bo, sikiera pa bebe un kòfi ku bo, sin pidi bo nada. Balorá, balorá. E balo, ora ku nos siña balorá, nos ta sali for di e bida ei. Nos ta kuminsá tin friends, amigonan, rumannan den Kristu. Nos ta kuminsá tin un bida soshal, un bida manera Dios ke. Dios ke pa nos stima nos próhimo. Dios ke pa nos bai dilanti manera hende. Uní, traha den union. Tende, si kos a bai malo, kos a bai malo den algo, ku bo amigonan, ku, ku, ku bo empresanan, ku bo inversionistanan, ku bo hendenan. Un proyekto por a bai malo, pero purba di nobo no. Purba di nobo. Ey, bo ta tin mal experiencia? Purba di nobo. Bo tin cu purba di nobo. Bo no por kedi nan. Yena di rincor, yena di rabia, yena di... Si tur hende, mesco tin cierto muhernan, mal experiencia cu homber. Bo tabata sa ba conoce homber den discoteca. Ba conoce homber ta droga. Ba conoce homber ta bebe alcohol. El a bati bo, ba lag'é, awor bo ta bisa tur homber ta mesun cos. Bo ke haña un hòmber drechi? Busk'é un kaminda drechi. Bo ke haña un hòmber drechi? Kasá drechi? Busk'é den un lugá drechi. No tur hòmber ta mesun kos. Mundu ke stèmpel, stèmpel e kristiannan, stèmpel e muhénan, stèmpel e hòmbernan. Pasobra tin tin muhé, tin hòmber tambe ta bisa ku tur muhé ta mesun kos. Bo ta konfundí. Bo ta konfundí. Nos tin ku bai bèk. Nos tin ku bai bèk. No pasobra a bai malu un biaha e ta bai malu di dos biaha. Purba di nobo. Nos no por djis give up. Nos no por. Ban bèk n'e balor di bida. Kiko ta e balor di bida? Tin obheto, tin material, tin plaka, esei ta balor di bida? No, shon. Plaka ta bin, plaka ta bai. Normal. Ey, awe mi tin, mañan mi no tin. I? Mi muri. Mi tin rosea, mi tin kurva, mi tin dos man, mi tin dos pia. Esei tin mas balor. E hendenan ku ta rondia mi, ta, eseinan tin mas balor ku e Mike aki mes. Ban balorá, shona, ban balorá. Nos tin ku bai bèk na e balornan. Si no, nos ta bai biba un bida miserabel por nada. Esei ta e realidat di bida. Lamentablemente, esei ta e realidat di bida. Awe mi ke bai ku e promé punto, m'a pone, stima, pordoná, obedesé. Stima, pordoná, obedesé. E promé punto ku mi ke bai ku bo awe, laga nos wak. E promé punto ku mi ke bai ku bo awe, ta e punto, ta e punto di stima. Wak. Beibel ta guia nos na kon pa stima nos kasá, manera Hesukristu ta stima e iglesia. Beibel ta guia nos na kon pa stima nos yunan. Introdus, den Proverbio, Introdusí bo yunan den e kaminda di Dios, anto mañan nan no ta laga bo na bèrgwensa. Beibel ta siña nos na kon nos por stima un amigo, un kolega, un ruman den Kristu. Kon nos por stim'ele? Pordoná bo próhimo i stima bo próhimo konstantemente. Ke men di, Beibel ta siña nos kon pa stima nos próhimo. Es mas, e ta un di e mandamentunan. Stima ta algo ku mester tuma lugar. Bo no por kana ku un persona, bo no por papia ku un persona riba WhatsApp, riba Facebook, diferente kaminda, anto bo no ta stim'é. Mester tin un stimashon ku tin ku tuma lugá. Bo sa dikon? Esnan ku no ta yen di amor, nan ta yen di otro kos. Esnan ku no ta yen di amor, nan ta yen di otro kos. Bo a komprondé mi? Ke men, si bo no ta yen di amor, bo ta yen di otro kos. Bo ta yen di rabia, rinkor, falsedat, hipokresia. Bo ta yen di otro kos ku no ta amor. Anto ora bo no ta yena di amor, ora ku bo bai habri bo boka, ora bo bai pone un post riba ret sosial, ora bo bai kisas papia ku hende riba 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 un ret whatever, of ku un kolega, lokual ta bai sali fo'i bo ta lokual bo ta yen di dje. E koki ta profundo. Lokual ku bo ta yen di dje, esei ta bai sali fo'i bo boka. Ora? Anto Beibel ta guia nos den esei. Di e abundansia di bo kurason bo boka ta papia. Ta bèrdat? P'esei Beibel ta siña nos konstantemente nos tin ku stima. Stima e enfermo. Stima esunnan ku ta konfundí. Stima e hendenan ku ta kabes duru. Stima bo famia. Stima bo kasá. Ayera por ta bo por a sinti bo malo, pasobra por ta bo ta bisa, Sí, pero mi no ta sinti ku e persona ta stima mi bèk. Depende ki tipo di amor bo ta buska. Ki tipo di amor bo ta buskando. Korintio, Promé di Korintio kapítulo diestres, bo por lesa over di amor. Ami ta papiando di un amor sinsero. Un amor di amigo, un amor di kasá, un amor di mama ku yunan. Mi ta papiando di un amor berdadero. Mi no ta papiando di un amor pa lokual ku bo tin, pasobra kisas bo konosé hendenan ku ta aserká bo pa lokual ku bo tin. Hé, e tin negoshi, hé, sí, laga mi bai pidi plaka fia, hé, laga e kumpra kos pa mi. No, mi no ta papiando bo di amor i nan. Hende ku ta drenta den bo kas, sí, laga mi drenta den su kas, aha, ya mi tin un kaminda pa bai hasi redu. No, mi ta papiando bo di un amor di amigo, un amor di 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 famia diferente. Akinan tin niks te maken material, plaka ku tur e koni. Akinan nos ta papiando di e balor di amor. Kiko ta balor di amor? Ku mi ta stima bo pa ken bo ta, mi ta stima bo ku of sin nada. Bo por wèl i ta pober, bo por wèl i ta riko, esei no tin e no ta bin al kaso pa mi stima un persona. Ora mi stima un persona, mi ta stim'ele i mi ta dun'ele di lokual mi ta yen di dje, amor. Mi ta papia ku amor, mi ta espresá mi mes ku amor. Palabranan di amor riba ret sosial, palabranan di amor na mi rumannan den Kristu, palabranan di amor. Pasobra di lokual bo ta yen, esei bo ta bai sinta espresá. E ta hopi fásil. Di lokual bo ta yen, esei bo ta espresá. P'esei tin hende ku ta simplemente amargá i simplemente nan ta wapu ku kara, nan no por smile pasobra nan bida paden ta amargá. Tin hendenan ku simplemente no ta felis, p'esei konstantemente nan ta keha riba ret sosial. Nan ta keha, nan ta sundra, nan ta tira palabra. Bo no sa ni pa ke nan ta tir'é, pero nan ta tira palabra bai òf. Tur dia nan ta lanta ta pone un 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 kos komo si fuera ku Nan ta biba, pero mundu no ta bale la pena. Ta pasobra esei nan tin paden, esei nan tin paden. Nan no ta yená di amor, nan ta yená di rinkor, nan ta yená di rabia, nan ta yená di di hopi kos ku no ta amor. Pero nos tin ku siña stima. Laga awe mainta nos para riba e punto aki, stima. Anto ora bo ora mi papia di stima, bo tin ku stima e personanan manera ku nan ta. Ey, tin hendenan ku tin ki loko, pero bo tin ku stima nan ku nan lokura. Bo sa dikon? Boso amor ta independiente di lokual ta su lokura òf e kosnan ku e ta hasi. Bo tin ku siña stim'é manera ku e ta. Bo ta bisa ku bo tin amor, stim'é manera ku e ta. Bo kasá, bo sa kon bo kasá ta. Bo ba konosé bo kasá tòg? Bo sa kon e ta. Bo tin ku stim'é manera ku e ta. Bo sa dikon e ta importante bo stima? Ta importante ku bo stima e personanan manera ku bo a konosé nan. Tende, den Kristu hendenan ta bini, Dios ta transformá nan, pero no di anochi pa mainta. Dios ta transformá hende poko a poko. Ke bes di anos tin ku siña stima nan manera ku nan ta. Manera mi a bisa ayera, nos no por yega trata hende so mar malu ku bisa no. Pasobra dikon? Pasobra bo tin ku stima kreashon di Dios i ta importante pa stima. Punto number dos, pordon. Mi ta bai ku punto number dos. Nan ta tres palabra ku ta bai habri shelunan e siman aki riba bo. E gloria di Dios ta bai wòrdu desatá den bo bida. Pero nos tin ku ehekutá, akshoná, den e palabranan aki. Pordon. Tin hopi hende ku ta sinti nan mes ofendí, pero nan no tin e sufisiente forsa ni tampoko tin e hòmbernan no tin e karsonnan bon mará, no, e muhernan no tin e faha bon mará pa bai bisa e persona, Bo sa kiko? Bo a sinti mi malu ku bo a bisa mi tal, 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 tal kos. P'esei mi ta rabiá, mi no ta kontentu ku bo. Bo sa di ki ta pasa? Mundu a siña nos keda ketu. Ey, bengansa, bengansa silenciosa. Dikon? Boso, bo ta keda keto, bo ta guli manda bou, pero despues bo ta buska tur manera di tira palabra, tira indirecta. Paso den bo mente, den bo curason, bo ta kere cu paso bo pone un post riba red social, bo ta tira palabra, e persona cu bo ta ofendi di dje, bo ta kere cu e sa cu e post ey ta p'e. Tende shon, tur hende tin nan bida druk. Hende no tin tempo p'e kone red social. Bo sa dikon hende ta haya like? No, pasobra nan ta wak bo, anto nan ta like, nan ta sigui bai. Tin otro hende ku ta stima bo, nan ta like lokual bo ta post, pero tende nan no ta ni lesa lokual bo a pone. Bo a komprondé? Ke men di, Mester wak bon e kos ta aki. Di kiko bo ta yen? Kiko bo tin den bo? E falta di pordon ta un kos peligroso. E falta di pordon ta por ta pone bo pèrdè e kaminda di Dios. E falta di pordon simplemente ta alehá bo, ta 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 pone bo leu di Dios. E falta di pordon ta pone bo pèrdè bo kasá. Pasobra kada rato bo tin un duda, kada rato bo tin deskonfiansa, kada rato bo ta bisa, Sí, pasobra un biaha el a hasi e kaba. Antobra e yunan di Satanas ta pone riba red sosial i nan ta traha asta video bisando esun ku hasi un biaha ta hasié dos biaha. Esei no ta bèrdat. Esei no ta bèrdat. Esun ku hasié un biaha, si bo pordon'é e no ta hasié di dos biaha. Pero unda bo pordon a keda? Bo tin ku siña pordoná. Bo no por keda buska guera ku diferente pastor. Bo tin ku someté un dia. Un dia tin ku yega ku bo tin ku madurá. Bo no por keda konstantemente pleita ku bo kasá. Ta bai yega un dia ku bo ta bai pèrdé. Pordoné, papia kos, rusten, ma na ser humano, ku amor, anto sigui bai dilanti. Bo no por sinta pleita ku bo koleganan di trabou. Ta bai yega un momento, òf nan ta bai òf nan ta saka abo for di e empresa. Pasobra bo ta muchu problemátiko. Bo a komprondé? Pasobra bo ta yená di falta di pordon, anto bo ta hasi hopi kos pasobra bo ta kere ku e persona ta malu. Pasobra bo ta kere ku nan ta bai traishoná bo. Pasobra bo ta kere ku nan ke saka bo for di trabou. Hopi biaha, ora ku nos ta nos ta purba di soponé algu, nos ta purba di tin un un nos ta husga pa apariensia, nos ta husga pa nos emoshonnan, hopi biaha e kosnan ei ta hiba nos kai abou den un pos basta profundo, pasobra nos kier aktua konforme nos ta pensa. Pero laga mi bisa bo un kos, mente ta engañoso, pasobra hopi biaha, hopi bia nos ta pensa malo di hende ku no a hasi bo nada. Hopi bia nos ta pensa òf nos ta bai kontra un persona pasobra e kier bo bon, pasobra e kier yuda bo, pasobra e kier stima bo, pero abo ke a keda den bo bida manera ku bo ta bib'é, manera bo ta haya ta bon, anto por mas ku hende kier yuda bo, bo no ta duna hende oportunidat pa stima bo, pa yuda bo. Anto Brayori, en bes di bo tum'é di e parti ku bo tin ku tum'ele, komo, Ey, bo sa kiko? Mi tin ku kambia. Ey, mi tin ku duna mi kasá mas atenshon. Ey, mi tin ku kuminsá kongregá mas na iglesia. Ey, bo sa, mi ta hasiendo negoshi pa loko. Mi tin ku focus na unda mi ta bai invertí mi plaka. En bes di bo sinta para keto, wak e problemanan, nos hopi biaha komo ser humano ta kuminsá ku e metrayèt den man. Ken ku bin bisa mi algu ku mi no ta gusta, mi ta bombardi'é, mi ta bai kontra dje. Anto ya kaba ta bira un ofensa. Dikon? Pasobra bo ta kuminsá biba yená di rinkor, yená di kos ku no ta di Dios. I laga mi bisa bo algu, si tin un asesino silensioso den kada un di nos bida ku nos tin ku tin kidó di djele, e yama e falta di pordon. E falta di pordon, si bo no atendé kunele, bo ta bai haya bo den futuro problema hopi serio. Pasobra e falta di pordon ta bai hiba bo na hasi hende daño sin ku nan sin ku tin mester. E falta di pordon ta bai pone bo hala for e kaminda di Dios sin ku tin mester. E falta di pordon ta bai pone bo gasta plaka pa loko sin ku tin mester. E e tende, e falta di pordon ta pone bo biba un bida di soledat, di amargura, di depreshon sin ku tin mester. Dios a trese e ser humano na mundu pa ta felis, pa tin libertat, pa, ey, no don't matter den ki situashon bo ta, ey, si bo tin hopi, si bo tin tiki, si bo tin yu, si bo no tin yu, si bo tin famia o bo no tin famia, si bo ta ainda na stado, Dios a pone bo riba e tera aki pa bo ta felis, pa bo por biba ku un sonrisa na bo kara, ku bo por ta agradesido, ku bo bida tin balor. Bo tin propósito, bo tin don, bo tin talento, bo sa kuantu kos bo por hasi, bo tin potenshal, bo tin influensia, bo tin grasia, bo tin fe, bo ta yená di tantu kos tan bon, pero e falta di pordon ta pone hendenan simplemente sali for di unda Dios kier mira nan. Ta importante pa nos Watch out e falta di pordon. Kon nos por kombatí esaki? Kon nos por kombatí esaki? Aki rato mi ta bisa bo. Punto number tres. Mi ta bai rápido. Punto number tres. Obediensia. Obedesé. Obedesé e ta un palabra m'a pone asina pasobra hopi bia hende ta wak obediensia komo algo malo. Tende, obediensia ta yuda bo bai dilanti. Obediensia ta krea. entre abo ku bo hefe di trabou, e ta krea konfiansa. Obediensia ta krea entre bo pastor, bo lider espiritual i abo, e ta krea un liña, un, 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 un liña di lealtat. Obediensia entre Dios i abo, e ta krea den bosonan un laso inkebrantabel, no, di lokual ta e liña di konfiansa unda Dios ta konfia bo ku kosnan ku ta pertenesé na dje. P'esei, un hende ku kier ta lider, un hende ku kier yuda tur otro persona na e mundu, via fundashon, via empresa, via via komo yama e plannan soshal, via gobièrnu, via orfanato, Via, koe yama e lugar di hende grandinan tambe. Tur e personanan ku kier hasi algu den e mundu ei, nan tin e promé punto, stima hende. I di dos, nan tin ku hasi lo imposibel pa nan por yuda, no nan mes, yuda otro. Ta meskos den avion. Den avion nan ta bisa bo, si bin un turbulensia, si bin algo, e maskariya bo ta tapa esun ku ta ban di bo promé. Despues bo ta yuda abo. Bo ta yuda promé esun ku ta ban di bo, despues bo ta bisti maskaria abo den un avion. Bo no por ta egoista ku tin un problema, avion ta kayendo, anto bo ta kohe maskara pone na abo so. No, bo ta e pone promé na esunnan ku ta ban di bo, despues bo ta bisti maskaria na bo. Asina e kos ki ta funshoná. Ora ku ami ta obedesé na e Palabra di Dios, Mi ta hasié pasobra mi ke obedesé Dios, mi ke kana bon ku Dios. Primeramente mi ta hasié pa Dios. Despues mi ta hasié ku mi tin ku ta alineá ku mi lider spiritual, ku ta yuda mi, ku ta hasi orashon pa mi konstantemente. Bo sa ku orashon di bo lidernan ta skapá bo di morto? Bo tabata sa ku orashon di bo lidernan, di bo pastor, bo pastora, bo hendenan, bo tabata sa Ku danki na nan orashon, tin kosnan ku por a bai kompletamente robes den bo bida, pero dor ku nan ta ora pa bo, nan ta intersedé pa bo konstantemente, bo ta wòrdu librá. Librá di morto, librá di debe, librá di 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 un aksident, librá di enfermedat. Danki na e orashon di e personanan ku konstantemente ta, na spañol nan ta bisa vela, Konstantemente ta take care di bo por a nivel di orashon. Hopi kos ku ta pasa den nos bida no ta danki na nos, ta danki na hendenan ku ta para na brecha pa nos, ku ta ora pa nos. Ami mes ta kinan na e momentonan aki, pero mi tin hende na Venezuela, mi tin hende na diferente pais ku ta hasiendo orashon pa mi. Mi tin mi lidernan ku ta ora pa mi tur dia, pa ami por tin e forsa, e protekshon di mi por ta ku bo kada mainta, djaluna, djaranson i djabièrnè i den tur e otro kosnan ku mi ta hasi. Paso tin hende ta hasi orashon pa mi, mi ta na pia awe. Danki na nan. Mi tin ku yama danki na nan. I tin hende ku mi no konosé ku tambe ta yuda mi ta hasi orashon pa mi. Pasobra ta wak mi riba ret sosial, ta wak mi trabounan, nan ta sigui mi unda ku mi bai. Mi ta un figura públiko. Orashon ta importante. P'esei, obedesé ta algu ku nos tin ku hasi. E no ta un opshon, e ta un obligashon. Mi tin ku obedesé na mi hefe di trabou. Mi tin ku laga sinti mi hefe di trabou ku e por konfia mi ku e yabi di negoshi. Mi tin ku mi tin ku tin un liña di obediensia. Kiko ta obediensia? Obedesé òrdu. Ora un hende duna bo un òrdu, hasié sin puntra, sin kuestioná, sin murmurá, No, pero ami ta pensa asina aki. No, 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 no. Tende, bo tin un hende riba bo pa yuda bo, bo no tin un hende riba bo pa hasi bo esklabo. Si bo kuminsá pensa ku obediensia ta pa hende machuká bo, pa hende hasi bo esklabo, laga mi bisa bo ku bo no ta bai, bo no ta bai match ku ningun hefe, ku ningun pastor, ku ningun gobièrnu, ku ningun hende. Pasobra un un di e karaterístikanan di un lider ta ku un lider ta someté su mes na otro ku ta riba dje. Tende, ami ta lider, abo ta boi mi, pero bo tambe ta lider. Esunnan ku ta bin boi bo tambe ta lider. Ke men e ta un kadena di liderazgo, e no ta un kadena di esklabitut. Ke men ora bo hinka den bo kabes, No, mi no ta bai obedesé n'e pastor aki pasobra ta ke ta kere ta, ami ta, ami ta su esklabo, ami ta su sirbiente. Un bes bo ta pensa manera Satanas, Dios ta baha bo for shelu, tira bo di riba tera, hasi maldat. Bo sa dikon? Pasobra bo tin ku komprondé. Manera e sinturion ayera, hòmber di outoridat, hòmber militar, hòmber ku ta ta konosé kiko ta outoridat. El a bisa Hesus, Lòs e palabra, pasobra mi sa ku bo palabra tin poder, pasobra ami konosé outoridat i mi ta someté na bo outoridat. Ami ta un lider, pero abo ta un lider, mi ta someté na abo ku ta un lider. Ke men di asina nos tin ku wak obediensia. Obediensia no ta pa hende trapa bo, no ta pa hende ta riba bo pa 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 hasi malo pa bo. No, no. Obediensia ta ku bo bo ta rekonosé ku mi hefe di trabou e ta mi hefe, e ta un lider, pero ami tambe ta un lider. Anto ami tin ku konektá mi mes ku un lider. Ora? Anto ami ta konektá ku lider pasobra mañan mi hefe kai muri, ami ta tuma over e empresa. Òf mi ta lanta mi mesun empresa. Pero kon mi ta bai hasi esei? Mi tin un pastor, mi tin un, mi tin un pastor, un pastora, mi ta someté na nan, pasobra nan ta lider. Ami tambe ta lider, pero mi ta someté na mi kobertura. Why? Dikon? Pasobra e ta un kadena di liderazgo, no di esklabitut. Bo tin ku saka esei for e bo mente. Obediensia ta algo bon. Mi ta obedesé mi pastor. Ki mi mester hasi? Ok, mi ta traha, mi ta mofe, mi ta kio. Pero, pero, kòrda ku awe bo tin un pastor riba bo. Pero aki pari luna, aki pari aña, abo ta bai ta esun ku ta bai ta pastor. Abo ta esun ku ta bai tuma iglesia over. Abo ta esun ku ta bai habri un iglesia nobo. Pero bo tin ku tin un guia. Tur kos ta kuminsá na gatia. Despues bo ta kana, despues bo ta kore. Bo no por kuminsá bisa, Awe m'a yega iglesia, ya mi ta, mi kier ta e pastor di iglesia, ya mi ke ta lider. Warda, bai les, bai les, bai estudio bíbliko, konektá ku e kongregashon, konektá ku e vishon, konektá ku lokual ta going on. Anto despues Dios mes ta bai hasi bo ku bo ta bai keda krese, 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 te ku bo ta bira pastor. Pero gobièrnu tambe. Ah, mi ke traha na gobierno. Sí, mi, mi, mi ke lidera el pais. Mi ke, mi ke, mi ke ta un lider di e pais Aruba. Tende, bo tin ku pasa den diferente lesnan. Bo tin ku afilia bo mes na un partido politico. Bo tin ku ta konektá ku e vishon di e partido politico. Ey, bo tin ku gatia, wak kon nan ta traha, siña. Laga kuatro aña ki pasa. Anto aki kuatro aña ku bo ta ekipá, bo ta prepará, e ora bo por pone bo mes komo kandidato. Dikon boso ya durante di kuatro aña ba siña, ba traha, bo tambe a a a hasi diferente trabou den sosiedat, hendenan a mira bo trabou, nan ta kuminsá konfia bo, nan ta bisa, bo sa kiko, mi lo vota pa Ezekiel pasobra mawak e ta traha durante e kuatro añanan, el a traha bon, sin ta den gobièrnu ainda, pero komo un partido independiente, nan a traha nètjes, oh, nan a yuda e pober, wow, nan a yuda iglesia, nan, ey, bon, tremendo, laga mi vota p'e. Bo no por yega awe anto ya mañan. Obediencia ta algo cu hopi hende ta wak como algo malo. E ta algo bon, shon. E ta algo bon. Anto bra atrobe mi ta bisa mescos. Lider ta somete su mes na otro lider. Si bo somete bo bida na un hende cu no ta lider, un hefe di trabou, un pastor cu ta lider, boso tin hende cu no ta lider. Ya la, jammer genoeg, tin hende cu no ta lider. Pues, si bo no somete bo mes na un lider, ku ta lider, e ora ei bo ta bai kai rápido. Anto bo por kai den trampa, bo por kai den hopi kosnan ku no ta bai yuda bo krese, no ta bai yuda bo madurá, no ta bai yuda bo multipliká bo mes. E ta importante pa bo konektá bo mes ku hende. Obedesé ta algu bunita. Awe bo ta obedesé, aki para e siman, aki para e luna bo ta bai wak resultado. Un lider ta duna bo o ta siña bo pa ta un lider. Un hende ku ta biba pa biba, ta bai siña bo biba pa biba. Un hende prudente ta bai siña bo prudensia. Un hende ku no ta pensa, ku ta djis kana bou su emoshonnan, e ta bai siña bo kana bou di bo emoshonnan. Ke men wak bon na ken bo ta konektá bo bida, wak bon na ken bo ta konektá tantu bo bida espiritual komo bo bida profeshonal. E ta importante e palabranan aki di profundidat. Pasobra nos tin ku siña ku nos bida no por ta konektá na ken ku ta. Tampoko nos por ta nos so. Nos mester, nos mester di hendenan di influensia, hendenan, lidernan ku por yuda nos bai dilanti den tur área, polítika, religion, profeshon, skol, tur kaminda kon ku bo ke bòlter'é, bo mester un guia. Anto Dios ta pone hende rònt di nos. Pero ta anos tin ku wak si nos ta duna nan balor o simplemente nos ta, ya, nos ta hasi loke nos ke, anto ya, ora ku a bai malu, el a bai malu, ora el a bai bon, el a bai bon. E ta den nos man e ta. Abo ta skohe. Abo ta skohe. Dios ta prove, pero abo ta disidí si bo ta tum'é òf nò. Dios ta kla pa hasi milager, pero abo ta disidí si bo ta pidié hasié òf no hasié. E ta den nos man di kada ken. Kon nos por drecha e asunto aki? Stima. Mester stima nos próhimo. Nos tin ku stima lokual ku nos ta hasi. E ta hopi importante bo stima lokual bo ta hasi. Hesus ta ta stima hende, no, riba tur riba tur situashon. Hesus tabata stima hende mas ku poder, mas ku kualke otro kos. P'esei, riba un djasabra ku el a sana un persona, nan kier a mat'é. Pasobra nan di kuné, Bo no por sana un hende òf hasi milager den un dia di reposo. Hesus a bisa, Bo ke men ku mi, ku mi tin ku laga e hòmber ei muri na flur? Anto kana bai manera ku mi no ta mi no mir'é pasobra ta djasabra? Ta p'esei bo ke bin hasi hipókrita? Anto mi ta mi tin ku plei ku mi no a wak e enfermo, anto kana bai lag'é muri? Hamas mi lo hasi esei, Hesus a bisa. Bida di hende ta sumamente importante. Bida di hende tin balor. P'esei Hesus a bai i el a sana e enfermo i nannan den bista di tur e fariseo, tur hipókrita, tur e esunnan hasidó i redo, tur e saserdotenan dòbel kara di e tempunan aya. Hesus a sana enfermo su dilanti pa nan weita ku bida di hende tin mas balor ku kualkier otro kos. Poderoso, poderoso. Bo tin ku stima hende, pero stima lokual bo ta hasi. Tende, por ta bo ta hasi limpi, stima bo trabou, stima lokual bo ta hasi. Por, por ta bo ta kanta, ey, stima kanta, ekipá bo mes. No stòp di siña, siña tur dia, tur dia tin algo nobo di siña. Mi no sa, bai drenta di un skol, hasi algo produktivo ku e donnan, ku e talentonan ku bo tin. Tin otro ta traha den ofisina. Stima bo trabou. Wak pa bo ofisina ta limpi. Pone gospel. Pone versíkulo bíbliko. Ku tur hende ku yega bo ofisina, nan por bisa, Wow! M'a bishita hopi ofisina, pero e di bo tin pas. Bo ofisina tin algu dushi. Ey, mi no sa, por ta bo tin un negoshi. Ora hende drenta bo negoshi, laga nan sinti dushi, laga nan sinti pas, laga nan sinti ku abo tambe ta un yu di Dios. Laga nan wak ekselensia. No solamente den lo físiko, sino den bo, den bo, bo manera di sirbi, bo manera di, bo sa, bo ta stima bo trabou. Wak, nos tin ku stima nos kasánan. Nan por kometé eror, pero nan ta nos kasá. Nos ta huramentá, nos a firma, nos ta, nos ta bai ta huntu te na fin, te ora nos haya rosea. Ke men di, nos tin ku stima otro. Si tin algu a pasa, Laga e amor ta promé ku bo rabia. Laga amor ta promé ku bo rinkor. Laga amor ta promé ku bo kier manipulá. No, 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 no. Laga amor reina promé den bo boka i den bo kurason, promé ku bo ke kibra bo kasá, promé ku bo ke trose desishonnan di bo kasá. Bo tin ku laga amor reina promé. Abo kier ta felis, bo kasá tambe kier ta felis. Stim'ele, respetá tambe su desishonnan, lag'é e tambe ta felis. Asina un matrimonio por biba huntu. Un ekipo boso ta. Boso no ta enemigo di otro. Boso no mester ta den kompetensia di otro. Tampoko tuma desishon pa otro. Hòmber ta tuma su desishon, muher ta tuma su desishon. Anto huntu boso ta un ekipo. Anto huntu boso ta bai dilanti. Punto number dos, pordoná. Tin hopi kosnan por ta ku por a pone bo sinti bo malu. Hopi, hopi kosnan kisas ku hende por a papia òf bo a wak riba ret sosial, bo a tum'é personal pa bo, e no tabata pa bo, bo a tum'é personal i bo no por drumi. Bo ta sinti bo fastioso, bo no tin pas. Anto en bes di bo kore di e problema, en bes di bo kore manera un kobarde, bo tin ku kuminsá ta balente, pasobra Dios no a duna bo un spiritu di kobardia. Bo sa ken ta hasi bo kobarde, yená di miedu? Anto despues ta yena rabia, rinkor ku yen kos den bo? Satanas. Satanas. Paso Dios ta bisa den Mateo, sorry, den Timoteo, e ta bisa den prome di Timoteo, tende, lanta riba, mi no a duna bo spiritu di kobardia, ma duna bo spiritu di amor, poder, dominio propio. Timoteo uno shete Timoteo uno shete Bo por les'é, busk'é, e ta skibí, skibí ta, skibí ta, ku Dios no a duna bo spiritu di kobardia. Ke be ora ku tin algu di regel, no, bo tin un problema, bo ta bai i bo ta pidi pordon. Bo sa dikon? Bo soportá bo a malinterpretá tur kos. Pidi pordon, anto sigui bai. Pidi pordon i sigui biba. Pidi pordon i sigui avansá. Tende, ba purba un biaha, el a bai malu. Purba di dos biaha no. Dikon bo no ta purba di dos biaha di pordoná un hende? Dikon bo tin ku di, e promé biaha m'a pordoné e kaba. Sí, pero e di dos biaha, kon a para? E di dos biaha bon pordoná. Bo ta keda ku e mesun baina den bo kurason. Bo ta. Ey, tende, poko a poko bo kurason ta pudri. Paso en bes di bo tin amor, bo tin otro kos den bo kurason ku yama falta di pordon. E kos ei ta un asesino, no? E kos ei ta un, un, un asesino silensioso. Pasobra e falta di pordon ei nan ta pone bo ku ya kaba bo ta sera bo kurpa, bo ta sera bo mes. Anto ya niun hende por stima bo mas. Niun hende por bebe un kòfi ku bo mas. Niun hende por hasi negoshi ku bo mas. Ey, bo no por kongregá niun kaminda pasobra tur tur pastor ta malu. Ta tur lider ta malu. No ta bèrdat. Ta lokual ku bo tin den bo, esei bo ta papia, esei bo ta skibi, esei bo ta manifestá riba bo rètnan, riba bo whatsapp. Es, e, e, lokual bo ta yen di dje ei, esei ta manifestá. Ki mi por rekomendá bo? Beibel ta bisa nos un kos klave, si nos no pordoná, si nos no pordoná nos amigonan, nos, nos, nos próhimonan, famia, kolega, hefe di trabou, si nos no pordoná un ofensa di nos próhimo, Dios no ta pordoná tur e ofensanan kontra dje. Wow! Woo! Mi ta bai ripití esaki. Hesus a bis'é bon kla den Nieuw Testament, si anos no pordoná nos próhimo, Dios no ta pordoná nos ofensanan ku nos ta hasi kontra dje. Bo sa kuantu biaha bo ta ofendé Dios? Anto ki dia Dios a rabia ku bo stòp di duna bo milager, stòp di duna bo bendishon? Ai, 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 ai. Ai, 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 pero Dios ta bisa bo si, Mesko ami ta pordoná abo, wak pa abo pordoná bo próhimo, wak pa abo pordoná bo amigunan, wak pa abo pordoná bo famia, bo, bo hefe di trabou, bo pastor, bo lidernan. Mesko ami ta pordoná abo, pordoná. Awo, si bo no ta pordoná nan, ami tampoko ta pordoná bo. Wow! Wow, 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 wow. Wow, wow. Palabra di Dios, palabra di Dios awe mainta. Palabra di Dios awe mainta. E ta fuerte. Ke men ban kuminsá na pordoná. Pa Dios pordoná nos. Pasobra nos ta hasi kosnan ku Dios no ta gusta. Anos ta papia kos, pensa kos ku Dios no ta gusta. Tur dia nos ta peka. Ke men di, nos tin ku pidi Dios pordon? Sí, pero nos tin ku pordoná otro ku a hasi nos malu òf kisas a papia un kos ku bo no a gusta. Kisas a hasi algo ku bo no a gusta, pordoná, pasobra si no Dios no ta bai pordoná abo tampoko. E koki ta un kadena di mi ta pordoná bo, abo ta pordoná e otro, e otro ta pordoná e otro. Bagete? Fásil. E no ta difísil. No wara e persona muri pa despues bo bisa, ai, pordoná mi ku mi no a bisa bo mi a pasá pordon. No, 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 no. Bo tin, bo tin celular, celular ta bira un computer, bo por haya un hende, don't matter den ki pais e ta, via Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, manda un message, manda un audio, ey pordona mi, mi ta pensando cos malo di bo, djis pordona mi. Cla, e persona cu bo pidi pordon tambe tin cu, tambe tin cu pidi bo pordon. I hera tambe tin cu bisa bo, bo sa kico? Mi no tata sa, pero ok, trankil, mi ta pordona bo, paso no tin problema, nos ta bon cu otro. I punto numero tres, con mi por siña obedece? Mi no ta gusta hende manda riba mi. Ok, wak di forma aki. Wak di forma aki. Ami ta un persona cu mi a pasa den diferente fase, diferente trabou, diferente area spiritual. I laga mi bisa bo kon ami a siña, kon ami a siña obediensia, kon ami a siña ta obediente pa lokual ku awe mi ta na unda mi ta pará. Foi dia m'a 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 pon m'a aseptá Cristo, foi dia m'a aseptá Cristo den mi kurason, m'a konosé obediensia. Obediencia a yuda mi cu te dia djawe, tur siman di mi bida, tur dia di mi bida, m'a crece, m'a avansa y m'a subi constantemente, mi ta subi di nivel spiritual. Obediencia bo por wak di dos manera. Bo ta wak como si fuera cu hende ke ta riba mi, ke manda riba mi, ke esclavisa mi. Bo por wak e forma negativo enanan, si bo ke wak asina, of kisas bo ta pensando ke ta asina. Ay, mi tin cu obedece mi hefe. Ay, mi tin cu obedece mi pastor. Ta kiko nan ta kere nan ta? Ok, ok, esei ta un manera di wak. Pero laga mi mustra bo manera korekto di wak obediensia i e pakiko mi tin ku obedesé. Ora mi a yega na Kristo, mi ta wak lider, mi ta wak pastor, apòstel, profeta, mi ta wak hende ku ta duna kobertura, mi ta wak hopi hende den kristianismo, miyones di hende den kristianismo ku ta avansá, iglesianan ku ta keda krese, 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 kristiannan ku ta bira empresario te ku bira miyonario. Anto bo ta puntra bo mes, Ok, kiko nan a hasi pa yegi nan? Nan mester a hasi algo ku nan a yegi nan. Promé ku e profeta profetisá, algo mester a pasa. E mester a pasa un proseso pa e por a yega ta un profeta. Kon el a yegi nan? Ah, ata awoki nos ta kuminsá saka sòm. Un di e kosnan, ora bo puntra kualke ministerio ku ta on fire pa Dios, kualke hende eksitoso, Den Cristo, un hende cu semper cosnan ta bay bon den su bida, puntr'é. Tuma bo tempo pa puntr'é, Ruman, mi ke puntra bo algo. Cua ta e prijs cu bo paga pa bo ta na unda bo ta awe? Puntr'é, puntr'é, puntr'é. Ama i ki puntra hopi hendenan famoso cu ta bin Aruba, mi ta puntra nan, Ruman, mi ke crece, ki mi tin cu haci? Bo ta bisa mi no haci kel den serio? Den serio mi tene. Den serio mi tene. Hopi predicadornan famoso, hendenan, empresarionan famoso, ora nan bin mi ta bay nan conferencia mi ta puntra nan, mi kier crece, ki mi tin cu haci? Anto bo sa kico mayoria di nan a bisa mi? Un solo cos, obediencia. Obedece. Awo, na ke mi obedece? Nan ta bisa bo. Konektá na un lider. Konektá na un lider. Lider tin ku ta alineá ku otro lider. Bo sa dikon? Un ta pusha otro. Un ta back up otro. Un ta invertí den otro. Un ta keda yuda otro. P'esei lider den e área empresarial, den e área spiritual, bo tin ku konektá bo me ku un lider. Polítiko? Hop, ey, tur hende por hasi polítika, pero no tur hende ta lider den polítika. Ey, ta hopi hende tin e kualidatnan, e papelnan pa bira un polítiko, pero no ta tur hende a nase polítiko. Bo tin ku konektá ku un lider, anto obedesé. Obedesé. Anto ki ta pasa? Den e obediensia, den e obediensia bo ta krese, pasobra awe bo ta tuma òrdu. Pero aki pari luna, abo ta duna ordo. Anto obra tiki tiki bo ta crece, bo ta avansa. Pero e prome yabi di victoria ta somete bou di obediencia. No wak-e como algo malo, wak-e como algo bon. Y bo ke, bo ke mi yuda bo wak obediencia como algo bon? Bo ke ta un lider? Bo ke ta un persona di influencia? Bo ke ta un persona efectivo den bo pais? Bo ta considera bo un persona cu por yuda otro, cu por ta un lider? Bo ta considera bo cu tin hopi cos ta bay robes den mundo aki, pero cu por bin un, un, un diseño nobo? Cu por bin un idea nobo? Bo ta considera cu politica por worde maneha di otro manera? Bo ta considera cu kisas nos por hiba e palabra di Dios den diferente otro manera, creativo? Bo ta considera cu falta algun tipo di empresanan na na bo pais cu bo lo kier establece? Awel, esey t'e. Esei te, kuminsá wak e obediensia, kuminsá wak ku bo ta obedesé awe pa bo krese mañan. Esei te, nada otro. Ke me di saka fo'i bo kabes ku ta pa nan machuká bo, esklavisá bo, ku, ai, pasobra mi ta bou di Ezekiel Anthony, ami ta un lider ku, ya, ki bou mi ta keda sintá riba un stul. No wak asina. Obediensia ta hiba bo na manda. Obediensia ta hiba bo na goberná. Obediensia ta hiba bo na ta un kabes i no rabo. Obediensia ta hiba, wak, ai, mi bisa bo, pari aña pasá, mi ta ta esun ku ta ta hasi iglesia limpi. Pari aña pasá, mi ta ta esun ku ta ta shete dia pa siman den un iglesia. Voluntariamente. Mester bari iglesia, mi ta bari'é. E mester fèrf, mi ta fèrf. E mester traha na un kabina, mi ta traha. Mester para na porta, mi ta para na porta. Asina ami a krese. Awe mi tin outoridat di bisa bo. M'a pasa den limpiesa, m'a pasa den usher, m'a pasa den yuda den tur kos, m'a pasa den kantamento, tokamento, sirbi pastor, m'a pasa den tur kos ku bo por pensa. M'a kumpli ku Dios, m'a kumpli ku e palabra di Dios i awe mi ta un pastor. Goed zo! Pasobra ningun momento m'a stòp di obedesé. Pero tin hopi hende ku ta kuminsá obedesé, na kaminda nan ke bira kabes, a nan ke manda, a nan. Anto bo sa ki ta pasa ku e hendenan? Nan no ta logra nada den bida. Nan no ta krese spiritualmente. Tur kos ku tin di aber den nan finansa, nan negoshi, ta bai bankarota. Dikon? Pasobra bo no ta alineá ku niun lider ni nada. Bo no tin un guia. Dios ta ku mi, sí, Dios ta ku bo, pero Dios ta pone hendenan ku a pasa den nan proseso pa nan por yuda otro. Ta p'esei pa bo ta kere tur kos den mi bida ta rosa? M'a pasa den kosnan kruel, m'a pasa den kos momentonan difísil, m'a yora di rabia, m'a yora di tristesa. Tur kos m'a pasa durante di mi obediensia. Kosnan ku mi no tabata gusta, kosnan ku mi no tabata. Ey! Asta kosnan ku a lanta kontra mi sin ku m'a hasi nada. Pero. M'a keda obedesé, m'a keda perseverá, m'a keda konfia Dios i wak mi awe. Tin mas persona ku a kuminsá ku mi. Nan ta den mundu ta bebe ta bebe ròm, nan ta den mundu ta fuma droga. Nan a kuminsá meskos ku mi, pareu ku mi. Pero dikon nan a bai bèk mundu i dikon ami a surpasá tur área te yega pa pastó, te yega na kabes? M'a someté. M'a siña stima. M'a siña apresiá, balorá. Tende, ora lider ta sinta bo bisa bo, Tende aki, abo tin un problema, bo tin ta, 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 ta. Anto ku bo tin ku bisa, Amen, mi ta bai dreché. Esei ta un nivel di un persona ku kier krese. Ora nan ta bisa bo bo bèrdat den bo kara i bo ta bisa bo sa kiko bo tin rason, mi tin ku drecha esaki. Esei ta duna na demostrá ku bo a nase lider, ku awe bo ta bo ta someté na un lider pero mañan bo ta bai ta un lider. Pero si bo ta un persona ku tur kos bo ke rechasá, bo bo nada, awèl bo tin ku siña stima, bo tin ku siña. Laga lòs e falta di pordon. I hopi importante den tur área, den área profeshonal, den e área spiritual, obediensia. Den área polítiko tambe. Si promé minister a bisa un minister hasi tal kos, anto e minister ta bisa no, ami ta kere ku mi pueblo meresé otro kos. Wèl, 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 bo ta bai haña bo den problema. Pasobra si ariba nan a bisa un kos, abo no ta someté na esun djariba. Paso bo sa mihó? Awel, dikon abo no ta, dikon abo no ta esun ku ta riba, si bo sa mihó? Paso nunka bo ta someté, nunka bo ta, nunka bo ta bai den obediensia, semper bo ke pleita ku esun ku sa. Bo ke tira palabra pa esun ku sa. Esun ku sa a pasa sufrimentu, lágrima, murmurashon, krítika, di, e, e, hopi kos. Esun ku, ey, tende, esun ku sa un tiki, ta paso el a pasa den kosnan horibel pa e por a yega na unda ke ta. I na unda ke ta, e ta ei pa yuda otro, pa bisa, tende aki, ama kai na tal trapi, wak pa abo no kai. Anto p'esei hopi hende, no, manera mi ku ta skucha konseho, i ku ta skucha diferente pastornan ku mi ta konsiderá nan no solamente amigo, sino hendenan manera tatanan spiritual ku ora mi yama nan, nan ta ei pa mi, nan ta yuda mi, nan ta konsehá mi. Mi ta skucha nan i mi ta keda keto. Anto si nan bisa mi tende aki, bo ta fout, mi digo, ya, mi ta bida leche. Anto e ora bo ta bai dilanti no. Te ora bo ta bai ariba bo ta bai, bo no ta bai abou. Ariba bo ta bai. Pasobra bo ta konektá ku liderazgo, bo ta lider ku lider. Bo komprendé? M'a pone pa bo den tur ángulo, polítiko, profeshonal, espiritual. Pa bo wak ku e kos ki ta funshoná den mundu i den lo espiritual. Pero si nos bida spiritual no ta alineá, e ora lógikamente e no ta bai funshoná den nos bida sekular. Ban pone di e forma ei. Danki pa bo sintonia. Mi ta terminá. Nos tempu a yega. Dios bendishoná bo. Nos ta nèt un ora den aire. Tene e palabranan aki den bo kurason. Anto si bo ta sinti ku bo no por, ama un, entende? Mi tamba pasa den struggle pa stima hende, hendenan ku a hasi mi daño. Mi no ta papiando hendenan ku a ofendé mi ku dos tres palabra. Hendenan ku tabata kier mi morto. Mi mester a siña stima nan. Tende, hendenan ku a hasi mi daño, pero daño, daño di bèrdat. Mi mester a laga lòs, mi mester a laga lòs e falta di pordon. Den mi bida, mi mester a hasié. Mi mester a hasié. Pa mi krese, mi mester a hasié. Pa mi yega na unda mi ta, mi mester a hasié. Mi mester hasié. I ku ora ku mi ta den área spiritual, den mi área profeshonal, mi tin diferente trabounan ku mi ta hasi. Ke menta ku hopi hende mi ta deal. I ta hopi hende falso ta kana rònt. I ta hopi hende ta buska manera di pone bo kai abou. Ke men di e pordon i nana tin ku ta tur dia. Bo tin ku pordoná, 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 sigui bai. Pordoná, sigui bai. Obedesé, m'a bisa bo kaba koma siña obedesé. Ke men di hendenan ku ta yega leu, ku ta yega na ta kabes, hendenan eksitoso. Nan no yega pasobra nan sa tur kos i ku nan a pleita ku tur hende. Nan diskutí ku tur hende pasobra nan sa mihó. No, esnan ku bo ta wak nan ariba no, nan ta hendenan ku a someté, nan ta hendenan ku a kara den obediensia. Nan a konektá ku otro lider, lider ku lider. Awe bo ta haya òrdu, mañan abo ta esun ku ta bai duna òrdu. I bo por duna un testimonio bisa bo sa kiko, mi a kuminsá laba flur i awe mi ta kabes. Bo tin autoridad di papi'é. Pasobra un hende ku no pasa proseso no tin derecho di bisa nada. So ki ki proseso bo a pasa? Na, nan a ofendé mi, m'a rabia, m'a bai. Asi? Ofendé bo ta poko. Ami na yigi tira awa riba mi den mi kara, den pleno iglesia. E ta ko'i loko. Ami, ami a haya mi den problema hopi serio, akusashonnan hopi serio. Se ta ko'i loko, nan a ofendé mi. Ai, no, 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 no. Bo tin ku biba bo proseso. Pa aki pari aña, pari luna, pari siman, bo tin testimonio di bo se bo sa kiko ta ta duru. E ta duru pero m'a make it si. Ey, m'a obedesé. Ora ku nan ta bisa bo, tende aki, tres ora di madrugá bo tin ku ta lantá. Orashon. Ay Dios, tres ora di madrugá, nèt mi ora di drumi. Kalladito te be mas bonito. Lanta tres ora di mainta, konektá ku e persona, ku bo lider spiritual. Orashon. Bai den tur serbishi. Aportá, yuda, sembra den e obra di Dios ora ku mi tin ku sembra. Ore? Hopi ta kritiká, Ami semper a sembra den e obra di Dios, semper mi a wòrdu bendishoná. Mi no ta miyonario, pero semper mi a wòrdu bendishoná. Na mi kas no ta falta un pan, na mi outo no ta falta gasolin. So semper mi a sembra den e obra di Dios, aparte di e diesmo. Ami a wòrdu bendishoná ku esei. Esun ku ke kritiká, dal bai. Pero ami a wòrdu bendishoná ku esei te dia djawe. Bo ke wòrdu bendishoná? Hasié abo tambe. Meskos ami, abo tambe por. Hera mihó. Hera mihó. Pasobra ami ta duna di lokual mi no tin. Ami ta duna di lokual mi no tin. Abo tin hopi. Dus bo por duna mihó. Bo por yuda mihó. I ta p'esei mi ta bendishoná no. Otronan tambe por ta bendishoná. Pero en bes di kritiká, ban siña stima. Ban siña no husga. Ban pordoná. Bo no sa kiko a pasa. Bo no tabata tei. Bo no sa eksaktamente kiko tin den e mente di otro persona, den e kurason di otro persona. Simplemente pordon'é. That's it. Pordon'é. Masha fásil. Obedesé. Bo no sa kiko ta di pasa mañan, bo no sa si bo ta di ta kinan sinku aña, kuatro aña, un aña, pero obedesé, trankilo. Ey, bo ta den empresa kaba, obedesé. Bo ta den iglesia i kaba, den kongregashon, obedesé. Bo ta mira resultado. Dia ku esun na kabes wak abou, e ta bisa, ok, mi mester un lider pa bira mi man drechi. Ken ta bira mi man drechi kinan? Ora ku pastor ta wak di ariba, tende, mi mester awor aki kuatro lider pa biaha ku mi bai prediká na diferente otro pais. Ken mi ta hiba? Dia ku bo, bo, bo lider polítiko bisa, Ami ta bai baha pa un otro lider subi. Ken mi ta bai pone? Anto, e ora e ta kuminsá wak di ariba bin abou, no? Bo ta wak, ok, mi tin yen lider, pero kua ta esun, kua ta esun ku mi por pone? Ku mi por konfia, ku mi ku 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 semper a duna mi lealtat. Ken, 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 ken mi debe pone? Wak pa ta abo. Wak pa ta abo. No wari kiko hende bisa, wak pa ta abo. Esun ku nan ta kis. Pa, pa bo obediencia, pa bo lealtad, pa bo confiansa y pasobra en bes di bo rebeldia, semper bo a scoge pa stima, pordona y obedece. Calladito y bonito. Dia nan wawa riba, nan ta bisa bo ta ki bo a haci pa bo ta yi riba? Ere bo por conta nan cuanto bia bo a worde insulta, cuanto bia nan a pone pia pa bo cay abou? I bo a keda na e mesun lugá, bo a perseverá te ku awe bo ta na kabes. Goed zo! Spera e palabra aki ta enkurashá bo, fortalesé bo, lanta bo. P'esei bo a bin, pa lanta bo ariba. Bo no por keda den e mesun retònder. Bo tin ku sali for e retònder. Dios ta kaminda. Hesus a bisa, Ami. No, t'e kaminda, e lus i e bida. Ke men di Dios ta kaminda, Dios no ta retònder. Sali for e retònder. Bo no por keda hasi lokual tur hende ta hasi. Wak pa abo ta diferente, wak pa abo logra, wak pa abo krese. Ban ariba. Link, klik, ku shelo i tur kos ta bin bon. Amen. Ban hasi orashon. Tata, mi ta yama bo danki awe mainda. Danki, Señor Jesus. Danki pasobra abo ta Dios riba tur kos. I awe mainda, Señor, tur esnan ku ta skuchando mi atraves di e retnan sosial, Tata, guarda nan kurason. Hasi nan kurason limpi. Hasi nan kurason limpi. Limpi di tur falta di pordon. Señor Dios, tur limitashon pa por stima ser humano. Señor Dios, yuda nos tur na no husga pa nos apariencia, pa no husga, Señor Dios, pa locual nos por mira o pretende di sa di otro hende. Yuda nos stima manera Abo ta stima nos. Yuda nos pordona manera Abo ta pordona nos. Señor, danki pa e palabra. Danki paso den obediencia tin bendicion. Den obediencia tin crecimentu. Den obediencia tin multiplicacion. Den obediencia, Señor, Tata, ainda meimei di desierto, e ta un bendicion pa mi bida. Ainda, Tata, momentonan duro di escasez y momentonan fuerte, Señor Dios, di crisis, tambe ta un bendicion pa mi bida, pa mi sigui a lanta riba, pa mi sigui pordoná, sigui stima, sigui obedecé, sin murmurá, sin cuestioná. Tata, mi ta pidi bo e mainta, bo touch, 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 bo Spiritu Santo touch awe mainta cada persona cu na e momentonan aki, Señor Dios, ta tuma e decision di stima, pordoná y obedecé. Nan tambe ta lider, Señor. Nan tambe a wordo yamá pa ta kabes i no rabo. Nan tambe a wordo yamá, Señor, pa pa ta viktorioso, pa ta eksitoso. Nan tambe a wordo yamá, Señor Dios. Ba skohe nan, ba kuida nan, ba duna nan donnan, talentonan, Señor. Ba ba yena nan di grasia, di fe. Awor, Señor, ta tempu pa akshoná Bo palabra. Ta tempu pa kana den e palabra. Mi ta aktivá den lo profétiko. Mi ta aktivá den kada kurason. Na unda e sonido di mi bos yega, mi ta aktivá in the name of Jesus e palabra di stima den nan kurason. Mi ta profetisá ku nan ta bai stima mas ku nunka. Nan ta bai stima riba tur eror, riba tur defekto ta bai tin stimashon. O Señor, mi ta profetisá ku nan lo pordoná promé ku husga, nan lo pordoná promé ku yena nan mes di renkor, di rabia. Señor Dios, mi ta aktivá, ah, shekorobo shakarebeke derebe sheke. Mi ta aktivá palabra di obediensia den nan, ku awor aki, ni kon duru, ni kon difísil, ni kon nos no gusta, Señor, pero nos ta bai obedesé, pasobra nos tambe ke krese, nos tambe ke logra, nos tambe kier yega ariba, nos tambe kier subi trapi, subi di nivel. Tata, danki, paso awe nos bida ta wòrdu yená, Señor, di palabra di avivamentu, pa nos logra, pa nos krese, pa nos madurá i pa mañan nos tin testimonio ku nos no a logr'é nos so. Abo a yuda nos. Bo palabra a reina den mi bida. Danki Hesus. Danki Señor. Haleluya, haleluya, haleluya. Tin un hende ku por bisa amen? Tin un hende ku por bisa amen? Oh, haleluya, haleluya. No, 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 ban kuné, ban kuné. Pone kanshon pa mi, Bo Palabra. Ban kuné, ban kuné, ban kuné awe mainta. Ban ku e kanshon aki awe mainta. Banco Dios me lo bendiga, paisa. Ay. Willy Rodriguez, bo palabra semper ta kana ku mi. Bo palabra semper ta direkshoná mi. Bo palabra ta yuda mi, Señor. Kore ku duda i ta trese lus di un anochi. Un siman bendishoná, Aruba. Dios bendishoná bo. Bo palabra, Willy Rodriguez. Su palabra ta lanta nos. Saka nos di tristesa pa goso, alegria, victoria. Aleluya. Dios bendiciona bo. Dios te bendiga. God bless you. Te charanzón ainda. Palabra. Palabra ta duna pas, trese stabilidat. Manera awa ku yobe, puru manera serena, ta kai manera awaseru riba mi.